chicas, el día de hoy les voy a contar un story times de terror que me pasó a mí. Bueno, no fue tan de terror, pero sí me pasó. Era aquí en mi cuarto, entonces mientras me hago mi skincare de la noche. Yo estaba ahí normalmente, tranquila en mi cuarto. Entonces estaba ahí tranquila porque me había despertado, porque me había dormido y luego me desperté. Entonces ahí pasé como que algunos minutos en mi cuarto, en la cama, me di vueltas y como que no pasó nada, ¿ya? Y entonces como que siendo una presencia rara, como que me traumé y mi corazón comenzó a latir bien fuerte, me empezó a hacer pum, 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 pum y me asusté bien feo. Entonces, como que no le tomé mucha importancia, ¿no? Entonces, pero luego me siento en mi cama y veo por la puerta y por la ventana unos ojos rojos. Entonces como que quedé en shock, literal, quedé en shock. Y estaba bien traumada. Entonces en mi mente dije, ¿ahora qué hago? ¿Ahora qué hago? ¿Ahora qué hago? Así estaba diciendo en mi mente. Y mi corazón estaba que palpitaba y palpitaba y palpitaba. Hasta que luego solamente fueron como que unos segundos que estaba esos ojos rojos, medios chinos. Entonces como que luego entonces allá, entonces otra vez fui a la ventana y comencé a gritar, mami, ah, abuelita, mami, abuelita. Sí, comencé a gritar para que alguien me ayude, porque no se me había ocurrido abrir la puerta, porque también tenía un miedo y estaba que palpitaba mi corazón. Entonces tenía un montón de miedo. Y entonces después pasaron como que algunos minutos que estaba gritando. Hasta que luego escucho una puerta sonar y como que me calmo un poco. Escucho que suben las escaleras y me siento en mi cama. Y mi abuelo, ahí está y me dice, ¿qué pasó? ¿Estás bien? Y entonces yo llorando le digo, no, sino de que vi unos ojos rojos. Entonces mi abuelo me lleva abajo y me dice, ya está bien, no te preocupes. Mi mamá estaba viendo mi cadrama y mi abuelita estaba viendo su tele abajo. Y pues bueno, esa fue la historia. Suscríbanse y denle un pedazo de like si quieren que les cuente cómo casi me muero. Bye, los quiero.